Haimena je tingchu ma i zai haimena je Zeme mangka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne namai kena keu zi 23 tingkum kum 2024 rimai hechu gu Zeme mangka i ne Zeme ka gene haimena hangge pau gai ra de lei. Namai tingchu gu Zeme mangka pau railangbe tew ze, chunage tingsia zai tingrui ’ndu ze bamme ze, namai kena keu zi 23 mai ge du tingsia zai tingrui gai gu re lei ze kacheu de lei North East ge ze. Zai aize tingsia zai tingrui rabe zene North East ge ze Sikkim State ge tingrui gu zai Nagaland ge tingrui gu zai Arunachal Pradesh, Assam, Meghalaya, Nagaland, Manipur zai Mizoram zai Tripura aibe North East State be bam kecham kechambe bam ge ze namai kena keu zi 23 mai ge du tingsia zai tingrui gu lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei ge naikum tingkum kum 2024 kum ge kechak rangkâng ngau ze salary lam ge ze survey tew gaibe ge chipat ze naikum tingkum kum 2024 kum ge 9.5% salary ge ze kantuabe ngau gu lei ze kacheu de lei naikum ge ze. IRCTC me ne chunage future kahechibe teleu gai ze lamui lei ze kacheu de lei. Tingtiane anui gari tiebe ge tebeitew ’nrui ra hangge online gene ticket kattebe ge ze kechak rangkâng pei lu dezaine anui gu ticket ze confirm pei pei de lei. Kane leuse du chunane nang ne gari tiebe gene tebeitew ’nrui ra hangge nang gu ticket confirm chi check kai dezaine nang gu account gene kechak rangkâng ze kattew gu lei, zai kattew ra hanggene IRCTC me chunage future kahechibe teleu gai de lei ze kacheu de lei. Indiaramme wang kakedaibe tingkum kum 2030 kum ge kedeireige $8 trillion chang gu lei ze kacheu de lei. Zai chi $8 trillion chang ra hangge UPI benai Aadhaar card ne chang gai gu lei ze kacheu de lei ze sa lei. Indiaram kedei ge kelak yilangbe peu Mukesh Ambani ne Google malik du du pechaime sau gai ’nde lei ze kacheu de lei. Zai chunage kedeireige kelak yilangme mina hangkereume ji list tew pa gaibe ge ze Mukesh Ambani ji du lamui de lei ze kacheu de lei. Zai Mukesh Ambani gu pelane net worth zene 9.45 lakhs crore lamui lei ze kacheu de lei. Chunage pe gu net worth zene. Chunage anui ziemmena kekieme teitatewbe WhatsApp ge ze future kahechibe anui haimena ze pi ra zai anui haimena teitatew ra hangge ngau gu de lei ze kacheu de lei. Zai chi WhatsApp ge future kahechibe ngkau lau dezai nane usersme ne permission pei mak tane mimi ge du mi gu DP ge ngkau kau mimi kai gai ze bambe ze keda kedau screenshot ze lupat lu gu dau lak gu de lei ze kacheu de lei. Pelam zane aigumbe screenshot lupat lu gu lu ze ngkau kau mi kakeleube du patchibe du misongga ze bambe ziegene nang gu DP nang ne kai gai ze bambe ze nang ne permission pei mak tane mimi ge du nang gu DP ze screenshot lu nei se du lu dau dak rabe hanggene future kahechibe ze penui peizi gu de lei ze kacheu de lei. New privacy feature zene. Anui ram India kedei gu space agency ISROme ne tattibe tingkum kum 2023 kum ge Chandrayaan 3 mission penui ne launch tew gai lu ze success ngau lube chang dadege penui mission kecham kechambe launch tew ze bam de lei. Zai chige Gaganyaan mission ge chunage penui ze keyibe zai keyibe mangka ngau kakedai de lei ze kacheu de lei. CE20 cryogenic engine human rating ge pass ngau ’nchi de lei ze kacheu de lei. Zai aize Gaganyaan mission ge ze penui teitatew gu lei ze kacheu de lei. Dada Saheb Phalke Film Festival bambe ge ze Shah Rukh Khan du ze Best Award ngau de lei ze kacheu de lei. Actor ge zai actress ge ze Nayanthara kacheube pui du ze Best Actress ze ngau de lei ze kacheu de lei. Shashi Tharoor kacheube peu du ze France kedei gu ketuahî dika kesangbe highest civilian honour ne pechu ketuahî pei gai ze pengeu tew gai de lei ze kacheu de lei France kedei ge ze. Hechai kakria gumbe gene helu tâtewme ramme ne farmer movement tew ze bambe ze chuna ria kechangbe saukeu mak ze kakeleube ze tew ndu ze lamui de lei ze kacheu de lei. Ndamai ge aize penui ne farmer movement tewbe gene policeme mina hang 12me kahezam de lei ze cheu zai helu tâtewme mina hangkat pa keringbe du ga gai di de lei ze kacheu de lei. Zai chunage penui ne Kisan Andolan farmer movement tewchube gene helu tâtewme mina hangchum penui keringbe ga gai de lei ze cheu zai policeme mina hangchum penui keringbe ga gai de lei ze kacheu de lei. Pelane mina hangseruk zai chuna ria kechangbe du farmer movement ze kakeleube ze saukeu mak ze keleu ndu ze lamui de lei ze cheu zai Haryana ge district seruk kane internet du du namai kena keu zi 23 tingmuî nchat 12 ria kechangbe kapton di de lei ze kacheu de lei. Karnataka State gu governmentme ne chuna Karnataka State ge meeting kum kum 21 chang makme leinane ngkeu ntim ra sa ta di ze dukan gene lui ra kechangbe du lun ta gu de lei ze kacheu de lei. Karnataka State gu governmentme ne zai Karnataka State gu governmentme ne ai du hingde kahechibe kai gai ze ziemmena kekieme wangkanduibe bam, bus station ramme, railway station ramme, zai ngkau kau ramme, ziemmena bam kangkibe bam ge ngkeu tewme du ngkeu ntimbe ngau zai ngkeu ntim lei dezai nane penui du kechak rangkâng chang kat nzua ra ge nang gu lei ze Karnataka State gu governmentme ne hingde kachibe ze kai gai de lei ze kacheu de lei. Zai penui ne meeting kum kum 21 chang makme lei nze ngkeu ntim ra sa ta di ze lui ra zai meba gene tei ra kecham du pei ta dibe penui ne hingde kachibe kai gaibe ze ningtau mei ningtau mak mei comment section ge haimena ze comment tew kam gai ra hangge du kiam gai de lei. Nzimai kena keu zi 22 mai ge Zeme Council North East India pebau pung kahechime bau executive meeting tew ze North East Nagaland State Dimapur Regency Hotel gene ngau meeting ze bam de lei ze kacheu de lei. Zai chige meeting tewbe ge anui hezieme ramme lam ge ze misongga ze hekikeu gai de lei ze kacheu de lei. Relationship lam ge anui haimena chi ra kanangbe, mikangpuipeu tewbe runne relationship mak lei, kane leuse du relationship ge ze, mi kedeirei ge mikang hangchambe du mi hangsia kakesang ku lei ze kacheu de lei. Tingnai mipui kat ge cigarette kat kat 15 tew lu ze mi hangsiabe riâ ze, kedeirei ge mikang cham zai mikang hanggabe du mi hangsia ku lei ze kacheu de lei. Zai aibe lam ge mina lak chum sone du kieme peireige clinical review tew gaibe gene chipat de lei ze kacheu de lei. Zai clinical review tew gaibe gene ai du chipat ze kedeireige mikang kihungme kiebe kau, mikang kime kiebe kau ane meeting ze du tie lei ze kacheu de lei. Tingkum kum sena meeting ze du tie lei ze kacheu de lei. Mikang kihungme kiebe ane chibe ziegene anui haimena changdui tane relationship ze i ra hangge tew ra de lei. Mai kena keu zi 23 tingkum kum 2024 rimai hechu gu Zeme mangkane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnai mipui nsangne pi gai zai ngking gai bambe be ziegene tuan di de lei. Zai subscribe tew gai mak ze bamme du du subscribe tew kam gai ra kiam gai de lei.